Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu. Ureueng chik, ureueng chik lôn tuan, gurèe-gurèe lôn tuan, dan seluruh jamaah tarawih nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanpa terasa, hana terasa watèe geutanyoe ka berada di penghujung daripada bulan Ramadan. Geutanyoe ka talewati 10 nyang awai, 10 bak teungoh, dan nyoe tateungoh tajalani 10 nyang terakhir. 10 nyang awai geupeugah lé Nabi adalah rahmat. Rahmat. 10 nyang bak teungoh geupeugah maghfirah, dan 10 nyang akhé adalah itqu minan nar. Dan meunan cit tingkatan puasa, puasa nyoe na puasa awam, na puasa khawas, na puasa khawasul khawas. Di antara dua boh tingkatan nyan, antara puasa dan tarawih. Tarawih bak terakhir geutanyoe nyoe peuet itqu minan nar, pembebasan daripada api neraka. Sedangkan tingkatan geutanyoe di uroe geutanyoe na lhèe boh tingkat. Tingkat awam, tingkat khawas, dan tingkat khawasul khawas. Meunurot tasadari maséng-maséng geutanyoe boh droe boh lôn. Tingkat geutanyoe rutinitas per tahun nyang tateupeue. Nyoe keuh rutinitas tahunan, puasa di tiep thon, haji di tiep thon, tarawih di tiep thon. Sampai na perubahan, sampai na kalkulasi, na barometer bak tanyoe, na catatan bak tanyoe, na buku catatan, buku diari lah istilah awak nyoe, buku memori nyang taawai tanyoe di na aja. Nyoe taulang ata tasét, nyan nyang ada faktor cuma rugoe umu, rugoe tateuleuek, rugoe tatheun grah dan tateuleuek. Sebagaimana geupeugah lé Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'a wal 'atsy." Berapa banyak orang berpuasa hanya menahan lapar dan dahaga. Deuk ngon droe, pahala hana. Kiban puasa nyang na teundeuk ngon droe, nyang na deuk ngon droe adalah puasa umum. Puasa umum nyoe puasa nyang tidak sanggup, nyang hana sanggup lé tanyoe tajaga panca indra. Nyang hana sanggup lé tanyoe tajaga panca indra nyang tujoh. Abak han tajaga, mata han tajaga, jaroe han tajaga, leubeh-leubeh até han tajaga. Jadi pahala puasa tapi di uroe nyoe hana digadôh. Itu tingkatan puasa awam. Nyoe tingkatan puasa khawas na, ék tajaga nyan. Nyoe tingkat puasa khawas ék, mata ék tajaga, duku ék tajaga. Nyan nyang na pahala, nyan nyang na bainah nyoe uroe akhirat. Tetapi nyoe tingkatan pertama hana, cuma deuk ngon grah ngon deuk sagai. Gugur kewajiban, hana geutuntut, tetapi pahala hana. Padahai na pahala lé. Beungoh kami. Beungoh taseumayang jamaah, hana suboh. Di dawa inan, ka meuubat, ka peugah anu, ka peugah meuti, bak isi hana beutôi, ibu hana beutôi, pemerintah hana beutôi, kai ini, kai itu. Geutanyoe sebenarnya sibuk bukan urusan kita masing-masing. Le that sibuk urusan gob. Le that geutanyoe jeuet ukuran nyoe keu gob. Kadang-kadang ukuran nyoe dua keu gob. Sehingga kadang-kadang buet nyang hana peureulèe tapeugah, tapeugah. Buet nyang hana peureulèe tapeumikir, kadang tapeumikir. Padahai nyan na tupoksi, na urusan masing-masing. Masalah COVID nyoe na urusan awak kesehatan, na tim ahli. Nyan urusan pemerintah. Urusan tanyoe apa? Urusan tanyoe tapatuhi SOP, peraturan nyang disediakan oleh pemerintah. Hai, tapatuhi, hai, berat nyoe. Dan hana pih takut that, karena nyoe le that meunurot juga lewat kesehatan, ada imun pun, imun tubuh. Imun tubuh nyoe saban lagèe ureueng 67. Dulu, le that aja, berat aja. Pakon? Karena na ureueng nyang memiliki motor. Ini dua, tapatuhi. Begitu juga kegiatan geutanyoe harian, geutanyoe beungoh tapuasa, tugaih puasa pada geutanyoe tadeungoe bak YouTube, tadeungoe di YouTube, han bi peugah keu gob, han bi keu gob, dara jak, dara tak, tu kita jaga. Itu tugas kita. Jadi, nyoe nyang taparah ék geutanyoe tingkatan keupada puasa, puasa khawas. Man puasa khawas tu nyang hari, nyang mungkin tingkatan nyoe, geutanyoe ujeuen tingkat, nyoe ta puasa hari. Hai beutingkat lé buka puasa, buka puasa, karena puasa hari. Mahai dah lé, bahwa nyoe masalah menu nyan, menu berbuka nyan, nyoe nyan jika wajéb. Dumpeue na kan? Dumpeue tabloe nyan sehingga watèe buka puasa hai. Contoh jih lagèe nyan, kamoe buka puasa, padahai nyan si kaméng mantong teupajoh bu nyan laén tinggai nyan tu. Memang nafsu lagèe nyan, nyan. Nyoe dumpeue beuna lagèe watèe meunja nyan sehingga teupajoh bu nyan, nyan tinggai. Wasiet dosa. Jadi nyan rutinitas harian, bahkan nyoe jeuet, nyan jeuet rutinitas tahunan. Itu lagèe nyan leubeh. Tingkatan puasa tidak ada peningkatan. Lé nyang meunaséh, kiban cara meureumpok rahmat Allah, 10 nyang awai rahmat, 10 nyang keudua maghfirah, dan 10 nyang keulhèe daripada itu minan. Itu na proses, na tahapan. Pertama lagèe tapuasa. Puasa nyoe nyang pertama sekali beutôi. Pertama puasa beutôi. Puasa beutôi adalah pertama tajaga anggota, lheueh nyan tapajoh bu saum, taniet, taibadat, zikir dan sebagainya. Pulo 10 akhé nyoe uni iktikaf, iktikaf lom. Karena dalam 10 akhé nyoe na malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Begitu juga uroe, begitu juga tarawih. Kadang-kadang di antara kita nyoe, meunoe. Nyoe dak meusigoe-goe orang yang penting bagi juga. Kadang-kadang tapuasa na, puasa na, tarawih na. Kadang-kadang kewajiban lewat. Kewajiban nyang wajéb lewat. Contoh, lheueh tapajoh bu saum, kadang-kadang taéh, hana taseumayang suboh. Kadang-kadang keu suboh luhô-luhô lewat. Nyan meunurot pandangan nyang lôn nakal dari Abu Mudi, apabila cit syarat, mungkin puasa sah, geuteurimong hana taseumayang. Seumayang luhô hana, suboh pun lé hana. Kadang-kadang meunit tuwoe taniet. Taniet tuwoe lheueh pajoh bu éh ju, seumayang suboh tan leuhô tan, lheueh beudôh éh nyang poh leuhô poh 2 manoe-manoe geureutik droe jak udeb droe meukanan. Nyang droe meukanan sigohlom asar, biasa keudua. Meunan lé nyoe kadang-kadang panitia, panitia nyang rasa nyoe, "Hai, bu, bu, ga, bu, bu," bah saboh lagi secara sosial bagus. Tetapi tinggal ibadat itu dosa. Ka, dah bangun lé nyoe, ureueng buka puasa, lé orang biasa, dapat. Nah, biasa, nah, ka buka, buka, makanan ureueng buka puasa, mugre-mugre telat. Jadi, bak saboh segi gét, bak saboh segi teuk, geutanyoe ka ureueng gét. Dalam kehidupan uroe-uroe, boh droe, boh lôn geutanyoe sama, geutanyoe manusia nyoe, analisa orang, ureueng nyoe na geubagi peuet kategori. Lhèe boh kategori kepada man ya'qilu, kepada makhluk Allah nyang berakal. Saboh kepada makhluk nyang hana berakal, yaitu binatang. Dalam bermasyarakat, siapa pun geutanyoe, na ureueng nyang teupeu peurintah, teupeu larangan. Geutanyoe, tateupeue peurintah, tateupeue larangan. Dia orang baik dan benar. Karena setiap orang baik belum tentu benar. Nyoe donya tanya itu, setiap orang benar itu pasti baik. Jadi nyoe guru sangen. Nah, kan? Setiap orang benar itu tetap baik. Tetapi setiap orang baik belum tentu benar. Nah, muphom jih meunoe. Na ureueng nyang teupeu peurintah, geuteupeue larangan, itu baik. Itu benar. Maksudnya peurintah Allah geuteupeue, geuseumbahyang na, geupuasa na, geubri zakeuet na, geupajoh hareuta riba hana, geumeuzina hana, geujieb arak hana, geubunuh hana. Itu orang yang tahu perintah dan tahu larangan. Yang kedua, orang yang tahu larangan tidak tahu perintah. Ureueng geuteupeue larangan Allah, Bak peurintah hana geuteupeue. Geuceumeucue hana, geumupat keu gob hana, dan geupuasa hana, seumayang pih hana. Ha, kan? Ureueng teupeu larangan hana geuteupeue peurintah, hana geutanyoe, pasti na geutanyoe masyarakat. Wan lai, santai. Seumayang hana, udeb maté hana urusan. Seumayang hana, puasa hana, bermasyarakat hana, gotong royong hana, teupeu hana, aman udeb. Nyan ureueng teupeu larangan, teutapi hana geuteupeue peurintah. Na ureueng geuteupeue, saboh teuma geuteupeue peurintah, geuteupeue larangan. Nyang keudua geuteupeue larangan, hana geuteupeue peurintah. Nyang keulhèe geuteupeue peurintah, hana geuteupeue larangan. Nyoe meunan? Na balek. Jadi geupuasa na, geuseumayang na, geupeubuet jahat na. Geupeubuet saleh, gobnyan iktikaf, leubeh puasa Senin ngon Mi'raj, untuk pajoh riba, gobnyan keumandan. Nyan pajoh riba, mutang hana bayeue, sulet, mupat, mubake lam gampông gobnyan bos. Seumayang na geupeu. Nyan ureueng geuteupeue peurintah, hana geuteupeue larangan. Peurintah geuteupeue hana, larangan hana geuteupeue. Nyan kategori ketiga. Kategori keempat itu ma la ya'qilu, sesuatu yang tidak berakal, binatang. Binatang termasuk hai, binatang deungoe, keubeue, manok. Manok, contoh manok, bagaimana? Manok ubit aneuk ni, tingkat rayeuk di teulakon. Itu apa? Binatang. Kayèe meungon, hai, ubit aneuk ni, tingkat rayeuk ka jeuet keu lakoe. Itu sesuatu yang hana berakal, yang tidak ada kategori daripada yang manusia. Jadi, seolah geutanyoe manusia, nyoe boh lôn, boh droe dalam bermasyarakat, itu ada empat kategori bagi. Na ureueng teupeu peurintah, teupeu larangan, na ureueng teupeu larangan, hana teupeu peurintah, na ureueng teupeu peurintah, hana teupeu larangan. Itu tugas geutanyoe bermasyarakat. Geutanyoe na tasikapi, tahadapi apabila geutanyoe nyoe bukan stakeholder, pemimpin nyoe dalam bermasyarakat, memang nyan akan tahadapi. Dan itu butuh kesabaran. Lôn sampaikan nyoe untuk ureueng chik, ureueng chik lôn, gurèe-gurèe lôn, mak-mak lôn, sebagai peringatan mantong, beujeuet peringatan bagi lôn dan beujeuet ileumèe bagi lôn. Nyan lôn adalah pengalaman udeb, pengalaman perjalanan udeb, lagèe nyan ka lôn ngon lagèe nyan memang kehidupan geutanyoe nyang akan tahadapi. Dan geutanyoe dalam bermasyarakat nyoe pun, le-le that permasalahan nyang lôn peugah bunoe kadang-kadang pun nyang kon urusan geutanyoe le that tapeuduli, tapeudeumeun kon buet droe. Buet tabuet kon urusan droe, le that nyang urusan nyang ngon buet gob. Sehingga berakibat geutanyoe status sosial dalam bermasyarakat nyoe kureueng harmonis. Hana gèt. Kadang-kadang geutanyoe dalam satu keluarga pun hana gèt. Akibat ada kesenjangan ekonomi, kesenjangan sosial, kesenjangan yang lain. Itu berakibat dari mana? Berakibat mulanya dari faktor iman. Maka jih peureulèe geutanyoe tabeuet walaupun sebentar, peureulèe tadeungoe surah, peureulèe tadeungoe ceramah, peureulèe tadeungoe nyoe jih. Untuk apa? Untuk kepada pedoman daripada udeb. Hana beuh, ka teulat watèe. Ka teulat watèe geutanyoe untuk tameununtut mungkin hana watèe, dah akan lah nyan. Regenerasi yang akan datang, Desa Kuduli Barat nyoe akan jeuet, akan lebih baik, akan cemerlang, akan jroh lebih baik. Mi dan ayah-ayah, ureueng chik, ureueng chik lôn sekalian. Fenomena atau keadaan alam nyang saat inoe mungkin le that, le that, le that media, le that perang multimedia, le that ceramah dari, le that ileumèe nyang tatarima melalui, melalui radio, melalui multimedia. Apabila geutanyoe hana filter, apabila geutanyoe hana fondasi ileumèe dasar, nyoe geutanyoe selalu ragu dalam ibadat. Bahkan kadang-kadang jih dah salah gob, mat teungku jih hana pat. Geupeugah teungku jih meudeh, geupeugah lam bunoe meudeh, geupeugah teungku jih, sehingga geutanyoe jeuet dah salah teungku. Akibat apa? Akibat geutanyoe hana fondasi dasar. Maka jih lôn harap, nyoe pat gurèe na, dayah ka na di barat, nyang meurokon, peue kheun, lampôh nyang paleng yo tu, nyang keu lampôh nyan, karena di sinan semua meusapat keunan, bro keunan, bu, jén, segala jén nyang sapat nyan, nyoe ka jadi dayah. Nyan na ka jeuet keu peuneurang keu Juli Barat. Nyan na lam gurée. Tatanyong buku lé leubeh-leubeh lom ileumé dasar, asas. Asas geutanyoe turi Allah peureulée. Karena dalam hukum agama, hukum fikah nyoe nyang peureulée that nyoe suci teumpat, suci badan, suci pakaian. Untuk sah ibadat nyoe peureulée that. Suci teumpat, suci, bukan suci badan, suci pakaian, suci teumpat. Nyoe geutanyoe udeb di zaman nyang serba canggih. Udeb hana lé rumoh jameun. Kadang-kadang geutanyoe tamong suci hana tatu'oh di rumoh. Reuitong nyang miet teukeramik iban hana jameun bangai rumoh. Rumoh haleue. Geuruwah ié rot-rot, ujong nyan nyan hikmah rumoh maya. Nyan inoe tong ié, aneuk inoe. Bak keramik iban na tapeusuci bèk tadi. Bèk sampai lheueh tapeusuci meutamah meunajih. Meudeh meunajih, na mantong, karena hana muphom agama, katanya kalau mau meunajih. Lé nyan pakaian, buloe inoe kadang musém jameun seumeurah. Nyoe bajèe nyan na jilok nyang musém mandum. Meunan cit geutanyoe nyang berkeluarga, manoe wajéb iban, itu na syarat, na rukon baroesa. Kon manoe nyang lagèe bak sinetron. Lôn na nyoe contoh na beungoh, ureueng nyoe, ureueng nyoe, manoe na syarat, na. Untuk sah ibadat, nyang beutôi sah ibadat. Meunan cit geutanyoe, dalam beureumat peue istilah jih makanan, bungkôh, kiban cara tapeusuci, kiban cara itu perlu kepada ilmu agama. Peureulèe tapeusikap dasar untuk masak. Nyoe hana sah tatrok bajèe meunajih, kiban cara sah na ibadat. Badan teuh najih, kiban cara sah na ibadat. Walaupun ayat seumayang sampai Dak pun ka hai that, dasar suci hana jeuet, sama dengan han geuteurimong. Nyan nyang bèk, nyang lôn takuti nyan. Bèk lé uroe lé kubai, nyan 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 lé jeuet. Meusuci badan, suci pakaian, ibadat cara untuk hari-harian. Nyoe pat, nyoe keubeutulan uroe malam nyoe lôn raseuki, pat puan na, nyang seulalu geukameramen setiap musyawarah besar ulama, Pak Badrun. Nyoe pat gurèe, gurèe nyoe adalah kawan lôn gurèe lôn. Nyang gobnyan setiap malam Rabu kamoe di mata, ngon lôn na lôn gabong nyan. Geupeurunoe ayat seumayang toke, na, ta, karya-karya nyoe geupeuteumpat geurunoe. Geuyue kheun sidroe-droe Pak Badrun. Meunan imbauan bak ureueng nyoe, geuhadiri musyawarah ulama. Padahai geubahas masalah milenial nyoe. Masalah hadisah, masalah sekarang. Nyoe jameun kan hana HP. Nyoe jameun istilah jih ureueng teumaleueng ngon abah, ngon urat lah. Jinoe hana HP, kiban huköm. Nyoe, nyoe ata nyoe, nyoe ata nyoe, ureueng nyoe, dan masalah milenial, milenial yang terjadi saat ini. Nyoe, ureueng nyoe musyawarah hal-hal nyan. Geutanyoe, beda dengan hal-hal nyang hai awai kalau ubah. Niet seumayang, niet seumayang. Tantu wudu kadang niet, hana takheun. Kiban cara tahu? Mana boleh? Dalam wudu itu ada niat. Kiban cara muka, kiban cara jaroe, kiban cara kaki meuasah. Itu perlu geutanyoe tata kembali. Kadang-kadang kuat. Kadang-kadang geutanyoe nyang meuasah. Di dong di sama. Setiap aneuk muda nyang kawin, na nyang bunoe di dua tu. Ha, jikheun jodoh lah. Nyan nyoe paih meunoe keu nyan. Nyoe hampai ka jinoe kan. Peue kheun, bloe rukok, mat ureueng, lhèe boh rukok, teupeu, TKM sertifikat. Nyan modal. Nyan modal ibadah itu. Nah, biar itam rukok, biar baru. Nggak, ka lheueh meukawen lah, ya, beutôi tamat lah. Nyan, tamat juga, keubah lah, biar. Bak Roma ada tu. Keu bak awai mo tu biasa bukan tinggal tu. Nyan ileumèe sertifikat awai. Dia ureueng ileumèe untuk ibadat, nyan ileumèe sertifikat nyan. Lain nyan, ada budak, dah bunoe dah, ada main dah. Nyan modal tak ibadat di saat dia malu dia tu. Contoh. Ada tu. Makanya perlu. Tak perlu nyebat. Nyebat nyoe ayat sembahyang nyoe nyang bèk huköm bayang marai-rai that kan ilham hati. Man huköm hadis that nyang ada nyoe bukti nyang ya bak Abu, bak Walid, bak Abu Mudi, karena ureueng nyan lah nyang huköm mujtahid tentang nyoe. Nyang kamoe huköm nyan. Nah, nyoe kiban nyoe teugeudi meteor Melayu mah, apa kamoe. Nyoe kiban nyoe meunoe nyoe, surah pancuri. Buku pancuri meh dua bukan, nah. Teugeudi meh, teugeudi nyan apa kamoe. Kamoe surah, Dalam udhu, ie suci, padum boh nyan, sang nyoe tingkat-tingkat, nyoe jeuet jaweueb. Tajak bak gobnyan tapeureupat, nyoe malèe kadang hana jeuet na raudah rumoh, hai Teungku. Ci neudeungoe Fatihah lôn na rôh. Ka tuha. Ci neukheun nyoe na rôh Fatihah nyoe teumuduk lé nyang beutôi. Nyan, katanya. Hana mungken lé geupeugah nyoe. Karena le that kepada ilèe-ilèe teumuduk ini tu. Nyoe rhah jaroe, rhah jaroe leubeh cit. Pakon leubeh? Bèk leubeh cit. Ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Nyoe jak beuet kana kaedah jih. Tu, ibarat kamoe jak beuet nyoe tutu dua lé payah ba baroe ijau jak beuet kayèe leubeh meuhan. Nyoe dua lé rot kayèe nyan tu leubeh. Meunan cit lé nyoe kamoe jak beuet jameun. Meunan gata nyoe bak ôk darah nyoe, ôk kadang-kadang ôk ayu nyoe di darah nyoe, ôk inoe darah, ôk putroe meunan. Harus ganti masalah ibadah, karena syeuruga nyan ka murah, kata dia Rasulullah, lo, di tawa, di mana, nggak bisa. Nabi Adam kesalahan full, geupajoh bak kursi, keluar daripada syeuruga. Nggak bisa. Hana nyang ditawar-tawar. Lôn na pernah jileumpeuet jameun. Watèe keu di Meuteulaweuet lé gurèe. Lôn kheun lé lôn, singoh di uroe akhirat, di boh kayèe syeuruga, amat lôn, lôn keunan boh kayèe hareuet. Hana hareuet syeuruga boh kayèe. Hana. Jadi meunan, jadi tapike secara logika, nyoe hana kayèe lôn di lagi kan. Ka siulang payah, hana, tapike logika, logis, ya. Ha, nggak mungkin lah, sebagaimana ilmu kimia nyang jih, akhirat, enggak, enggak. Enggak ada itu. Apa yang kita pikirkan itu bukanlah kekuatan dan kekuasaan daripada Allah. Kelebihan. Karena yang mau pikirnya kata Allah, ya kan? Bukan Allah. Karena Allah itu tidak bersifat dengan sifat manusia. Nah, apa yang kita logika, kita pikirkan, ini ada logika karena orang-orang ahli sekarang, orang-orang yang S2, S3. Kenapa terjadi begini gejolak tadi? Itulah akibat orang-orang pintar yang terlalu pintar. Punya logika tinggi, punya ilmu tinggi, diperadabkan ilmu fikah dan ilmu kontemporer, ilmu fikah mazhab. Iya, dulu, maka terjadilah dia. Masalah ureueng keunoe na pada droe dalam jameun lagèe nyan, tapi hana tahu kenapa sekarang lagèe nyoe. Itu akibat-akibat orang lebih pintar, lebih logika, lebih ilmu yang mungkin diperadabkan, sedangkan geutanyoe hana fondasi, hana dasar ilmu yang dasar, hana sehingga orang ibadah. Ka tuha sebenarnya, nyoe-nyoe, tahu, wah, itu putih pedih tu. Karena terlalu Semua teungku itu punya dalil. Al-khilafu, bukan al-khilafu rahmatun. Nah, khilaf nyoe na, punya na dalil masing-masing, dalilnya. Cuma meutalaah kemampuan pemahaman sesuatu hana sama. Saban lagèe nyoe, teuek gula saban tabolokan sampai tamat, hana sama hukum nyoe. Yang ini budi mandum na teungku. Tetapi pemahaman tentang ini budi nyoe beda. Meunan cit dia pun. Dan semuanya lagèe nyan. Jadi semuanya sama lagèe nyan. Jadi nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, ureueng lôn tuan, geutanyoe na watèe umu geubri lé Allah Subhanahu wa Taala geubri panyang. Kadang-kadang beureukat beujeuet ibadat. Kadang geutanyoe apapun cerita, ulôn pribadi, Boh geutanyoe, geutanyoe le that watèe teuboh untuk kon ibadat. Lôn pribadi lôn sadari, le that watèe ibadat. Watèe teumiet, watèe ibadat. Hana sah lom. Salah lom. Pat nyoe. Maka di bak ujong ayat dikheun lé Nabi, "Ya laitani kuntu turaba," ya Allah, aku peugah hana dua tanoh. Ma, pokoknya, ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar. Pakon lôn rhot lam neuraka saqar? Pakon lôn hana peugah keu tanoh lôn? Ikheun kafé, neupudek lôn kata lôn ibadat kepada Allah. Singoh di uroe akhirat tidak ada suk, hana pat lé woe, hana pat lé dalam lakèe woe keudroe nyan. Maka di lôn harap, boh droeneuh sendiri, boh lôn sendiri. Makanya na watèe, na watèe umu geubri lé Allah, na nyang muda-muda nyang beuet. Nyang ka jak ureueng na belajar nyang baik. Bèk na lôn harap nyang ka beuet-beuet, beuet bak pemuda agam, barangkapat nyang muda meureumpok. Dan bèk na woe-woe putroe timu nyang hana galak. Koi phon, jadi na panai-panai nyang galak dua bagi. Ya na woe putroe timu nyang galak. Itu nyan dua ti dua deh. Nyan bèk na nyoe woe putroe timu nyang galak. Jadi memang ada masalah di kampung, peubeutôi. Nyoe ureueng meunoe, meunoe. Dia udép bermasyarakat. Nah, nyan lôn harap, lôn salah nyang panas-panas, oh, bukan salah, nyoe keuchik tu. Nyoe keuchik tu. Ureueng nyan mungkin ka lagèe, bukan ka lagèe. Ada masa lalu mungkin hana reupoh nyang tu. Karena status ekonomi jameun. Karena lôn ka 50 thôn, lôn pun beli beras. Kiban satu udép di dunia lima tahun. Lôn sendiri 2 thôn tinggai ureueng chik hana salah lôn. Udép beudeh hana nyang ureueng Deli Barat nyoe, alhamdulillah. Infrastruktur ureueng Deli Barat ka hayeu. Jalan, jalan ka hayeu. Meunasah hebat. Jalan ka meuaspal binéh-binéh, ka hayeu. Bahkan awak Honda, nampak lôn di keudè tu. Nyoe hayeu ka uroe ka hayeu. Lôn salut kepada tokoh-tokoh masyarakat, kepada masyarakat Pakeuchik dan seluruh masyarakat Krueng Deli Barat. Secara infrastruktur, Krueng Deli Barat telah baik. Tetapi secara akhlak, nyoe tolong diperbaiki kembali. Nyang na keuneuk na. Geutanyoe bèk na lé masa lalu, tinggallah masa lalu. Geutanyoe nyoe, mari melihat masa yang akan datang lebih baik. Beujeuet lah beulahé di Krueng Deli Barat nyoe. Ulama-ulama muda, ureueng nyang peuet nyang ramé. Beujeuet na haféh nyoe, masalah ilmu nyoe. Thon keuh bèk lé tahu teungku laén. Lôn jeuet, lôn seumalam lagi thon na teungku nyoe, telepon lôn. Di malam saboh. Nyan beusi. Ibu jih, aneuk payah saboh lôn. Bèk nyang bèk seudeukah, seudeukah tadi. Bèk hana, bèk jok nyang bèk seudeukah lôn. Cok, bèk nyang seudeukah keu aneuk ya. Nyan di, nyan ketua pemuda tolong sampaikan. Telepon lôn lagi baru lôn. 5 malam saboh, wajéb woe gampông. Mahal teungoh nyoe, setuju hana teungoh nyoe. Ya, 5 malam saboh. Oke, nyan peugah na. Wajéb woe gampông. Ilôn, ureueng nyan hana ceramah lé nyang pandai. Ilôn, bergaul ngon ureueng hana ceramah lé, nah. Ilôn ka, peue keu, ka lheueh keusibukan makan, hana ceramah lé, ka lheueh ka hana ceramah lé. Thôn, ha, hana ploh thôn lé ka hana ceramah lé. Masa pike keu jiwoe lé Pakeuchik, karena kuasa awai, karena boh, maka lôn woe. Mak ilmu, ka hana ilmu, mana ada ilmu, ilmu hari-hari. Karena Abu Ketu lôn hék, nyang polisi nyoe pi barat tu sangat ahli. Kalau makan di muré, pat, nanti batu lôn tak ada ilmu. Tapi karena mama lôn pikir, lôn meureumpok ngon ureueng di barat, lôn katik that, karena meureumpok. Selama dia pun ada ceramah juga, watèe polo Yakub, nah, tinggal, tinggal kan? Nyoe dia, nah, nyoe tiga, bang, tinggal. Jadi nyoe tiga tu. Jadi nyoe keuh lôn harap, lôn harap pemuda Krueng Deli Barat lôn salut. Karena lôn alhamdulillah geuroh nyang Krueng Deli Barat. Lôn nyang na Krueng Deli Barat. Ha, jadi lôn teupeue kegiatan Krueng Deli Barat nyoe mandum. Lôn salut kepada pemuda dan jaga kekompakan. Dan beuna cit geutanyoe na ureueng nyang, ureueng nyang berkeluarga sinoe memang nyang sifat membangun, kita sama-sama membangun. Beugöt Krueng Deli Barat. Bèk na istilah ureueng tamong, ureueng tamong aja. Hana nyan budaya jameun na. Tan rumoh di, hana gerak teupeu. Padahai ureueng tamong kadang ureueng cara ureueng na peugah keuluwarga ureueng laén, ayo bangun. Demi kebaikan dan kemaslahatan. Pokoknya budaya jameun na preman kampung hana gèt nyoe. Hana dong nyang di ba ureueng tamong di rumoh teupeu hana na. Kecuali ureueng tamong beugacok nyan tu, dipikir beusi. Ya, ureueng tamong nyoe bukan ureueng tamong agam, nyan untuk na kebijakan masing-masing, na kanun masing-masing. Nyoe apabila ureueng tamong peugah pembaruan, peugah mupakat keu göt, nyoe tabangun meunoe itu demi kebaikan, demi kemaslahatan kampung, apa salahnya kita? Saling bahu-membahu, sayup langkah kita mengajak mereka untuk membangun desa. Itu masyarakat yang maju. Iko hana lé piké beureukat gampông nyoe, hana lé muda nyoe, batu warna biru nyoe. Hana lé buka nèk lôn keramat nyoe, buka. Hana lé buka lôn nyoe. Nèk jameun nyoe nyang teureukah ya lé. Kita sekarang, apa itu, banggakan diri pribadi tanpa sombong dan angkuh. Geutanyoe berbuat kebaikan, membantu masyarakat, saling bahu-membahu dalam bermasyarakat, saling gotong royong, saling melihat, nyang berat sama kita pikul, nyang ringan sama kita jinjing, supaya demi kemajuan baik agama maupun dunia. Baru geutanyoe na harga, Pak, di mata dunia dan lebih-lebih di mata Allah. Tapeubuet buet beujeuet keu hareukat, taibadat beujeuet keu ibadat. Karena buet dua, buet hareukat dan buet ibadat. Bèk keu hareukat hana jeuet, keu ibadat hana jeuet, nyoe rugoe. Karena waktu yang kita pergunakan untuk ibadat sangat singkat. Lôn pribadi pribadi lôn rasa seulama lôn mat gula keu ibadat nyang ka jeuet. Aduh, urusan, urusan jih na urusan. Teungoh rapat urusan ngon alat teungoh na bu. Tika nyan urusan, nyoe hana, nyoe bebas nyoe. Mantong lé watèe peuet ibadat. Maka jih bèk sia-siakan. Mi-mi dan ayah-ayah, karena ajal nyoe tidak mengenal waktu. إذا أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. أينما كنتم يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Ajal itu tidak akan ditakhirkan dan tidak diawalkan. Apabila ka trôh watèe, trôh malaikat tetap geutanyoe geucabut nyawa. Dan ajal nyan pun أينما كنتم, bak mantong geutanyoe beurada, ولو كنتم في بروج مشيدة. Walaupun geutanyoe na nyang peuti kaca, nyang dikawal, na kudo, talôk, takunci, mari, itu ka trôh ajal tetap. Makanya, lôn harapkan ibu-ibu ureueng chik, ureueng chik lôn tuan, baik dalam agama, bermasyarakat, berumah tangga, tolong geutanyoe jaga baik-baik. Dan meunan cit nyang geutanyoe nyang ahli media, sesuatu nyang kurang etis, nyang kurang baik untuk pandangan publik, nyang kurang baik untuk pandangan masyarakat lain, atau kejadian gampông, bèk terlalu, bèk terlalu latah dikonsumsi oleh publik nyang malèe gampông. Nyang malèe kok gampông, nyoe malèe tu. Nah, nyang kon-kon. Nah, nyang malèe gampông, malèe droe tadi. Geutanyoe kan satu bangsa. Geutanyoe na keubanggaan apabila geutanyoe ka ék tabuka aé gob. Na saboh keubanggaan geutanyoe ka ék tapeuhina gob itu. Ureueng nyang belum punya etika nyang baik. Makanya lôn harap ureueng chik, ureueng chik lôn tuan, lôn harap ibadat nyang bukon nyang awal. Nyoe nyang geutuntut singoh adalah sembahyang. Apabila beres sembahyang, nyoe mandum laén tadi. Dalam arti kata, untuk tuntunan mengasah ibadat, mengasah, bukon ibadat kepada Allah, nyoe jalan-jalan sah nyoe harus meurunoe. Meunan cit menyangkut dengan hadis dan ayat nyang lôn peugah nyoe harus belajar dengan baik. Bapak dan guru nyang hana neupahami, tolong murajaah ngon gurèe-gurèe. Dan begitu juga masalah kekompakan dan hubungan sosial antara masyarakat. Apapun nyang geupeurintah, karena bukon amri di gampông adalah Teungku Imum dan isi. Apabila mereka tidak mengajak kita kepada jalan kejahatan, kezaliman, wajib kita patuhi mereka, karena mereka adalah orang tua kita di desa, Pak Keuchik dan Teungku Imum. Kecuali nyoe ketika galak kepada jalan yang salah, beda dengan Pak Keuchik, oh, Keuchik yang lebih penting, kan? Jadi, oleh karena demikian, lôn harap pada masyarakat, lôn harap supaya untuk ke depan jih geutanyoe lebih kompak dan lebih makmur kembali dan lebih semangat pulang-pulang di poin akhir daripada bulan Ramadan nyoe, beupunoh jelas, beuleu na ibadat kepada Allah supaya predikat itqun minan nar nyoe tareumpok singoh. Dan apabila meuninggai itu bak pohon, bak malam uroe raya geutanyoe bulat dalam syurga. Nyan keuh jalan-jalan nyang lagèe lôn peugah nyoe. Secara real lôn peugah, secara global, secara real nyan, bak hati watèe. Jadi nyan keuh lôn harap kepada ibu dan bapak, kepada ureueng chik lôn, gurèe-gurèe lôn, dan adik-adik lôn sekalian. Nyoe keuh penyampaian lôn buat kali ngon lelah. Geutanyoe pun lelah, dan lôn pun bayar lagèe isin woe sawangan. Mungkin bapak gata lôn tutur kata lôn kureueng sopan, kureueng, hana sesuai dengan etika, dan kureueng menghormati, lôn tuan pih lôn lakèe maaf. Atas segala kesalahan, ucapan dan perkataan, mungkin kadang-kadang ayat dan hadis hana sesuai pun lôn lakèe maaf, karena terlalu lama ka lôn hantom lôn ceramah lé. إلى هنا مني أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.